kumana Imana igiye kuguha umugisha kugeza ku rwego ufika kwa kiwango imodoka eshanu nziza za mbere gari tano za zizajya ziba ziri mu gihugu zitakuwa mu nchi hazajya haba hari miliyari utakuwa mu yako eshanu za mbere tano za kwanza ubwo guhera ku ya perezida wanza kuya na president first lady na first lady n'izindi eshatu na ingine hakaba hari miliyari na itakuwa ya Imana yavuganye nanjye Mungu ameongea na mimi ukunda ijuru napenda mbingu ugakumbura n'ijuru unakumbuka ukumva wanaritaha nasikia unaweza ariko Imana yambwiye kini Mungu ameniambia akazi karacyakomeye kazi ngali naendelea ntabwo akazi kararangiye kazi haiyamalizika akazi k'Imana kazi ya Mungu karacyakomeje ngali naendelea haracyari indi myaka ungali miaka irenga 50 usinda makumi imbere yawe mbele yako kandi ntabwo uzarwara imitsi hautagonjwa masiku kandi ntabwo uzasaza hautazeeka oya hapana oya hapana oya hapana Imana yongera kuvugana nanjye Mungu akaongea tena na mie nahise numva impamvu umwana ambwiye ngo ndirimbo baba mtoto aliniambia kwamba Imana irambwira mbele Mungu akaniambia indahiro warahiranye n'Imana kiapo uliapa na siri yawe wagiranye n'Imana siri ulikuwa nayo na Mungu ahantu fulani fasi fulani wiherereye na ulikuwa na fitana iyo ndahiro ile kiapo Imana iracyayibuka Mungu anakumbuka Imana iracyayibuka Mungu anakumbuka Imana iracyayibuka Mungu anakumbuka mushumba wanjye tungati wangu mushumba wanjye tungati wangu nciye bugufi cyane nimejishusha wanyemerera naweza nikubalia ukatambuka imbere napita hapa mbele habanza ngashyira ituro mu biganza byawe weka sadaka kwa mikono yako hanyuma na sasa nkabona kubwiriza najua sasa kuhubiri wabinyemerera naweza nikubalia nkabona kubwiriza naona kuhubiri Yesu habwa icyubahiro Bwana Yesu apewe sifa Yesu habwa icyubahiro Bwana Yesu apewe sifa Umugisha Bwana umugisha Bwana umugisha Bwana umugisha Bwana Basa kotana sekirebo Beshando kire presto kwa ayo kwa naweza naona kabisa nisikia ndumva nabwiriza nitasikia ni ubiri muzikino nkora nakosa kitu nitafanya Bana betiramo Mungu nichagulie Bana betiramo Mungu nichagulie betiramo Bana nichagulie Mungu betiramo Yesu nichagulie Yesu nkora iki nifanye nini oh haleluya
gute? Hii kanisa inaitwa jina gani? Yitwa Elohim. yitwa Elohim. mwongereho Miracle, mwongereho Elohim Miracle. Elohim ilitangaza. kubera ko haha Kwa sababu ifasi buri materaniro yose makutano yote niba nazana n'umuntu wapfuye na bakileta na mufu azajya azuka. atakuwa Basabye imbabazi na wasili na kuwaomba mutangire muzana abarwayi mwanze mulete wagonjwa. cyangwa niba n'uwo muziranye muhamagare none. Na kama kuko mwenyewe Nashaka bari impumyi, au hataki nashaka bagendera mu igare. au atanatembea Aha Imana irahicaye, ifasi Mungu anaikana hapa. irahicaye, Mungu anaikana hapa. irahicaye. Mungu anaikana hapa. Kandi icyicaje hano Kitu kingine inaikalisha ni Mungu. ukugira ngo ibyitwa ko bidashoboka Yenye haliwezekane ibihindura ibishoboka. aligeuze kuwa inawezekana. Aha ntabwo ari ahantu Hiyo iko fasi ya nye. Imana igiye kubashyira ahantu, Mungu anaenda kukupatia fasi. kubera ko mwese abenshi mugiye kugura amamodoka yanyu. Mingi mtaenda uza magari yenu. Rero Imana iba irashaka ahantu hazajya parikingi Fasi kwenye kutakuwa parking y'amamodoka nka 500 ya magari kama seksa. Amina. Amina ni ajirimu. Haleluya. Magari 500. Ndashima Imana Nashukuru Mungu ko harimo abantu hano kuko batu bari kumva ubwiza bw'Imana banasikia utukufu ya Mungu. kandi bari kuvugana n'Imana Iko wanaongea Mungu ndani ya kiroho. mu mutima wao. Bo bari kuvugana n'Imana none Wanaongea na Mungu ndani ya kiroho yao. batangiye Wameanza. noneho rero Sasa reka tubwire n'abo bana acha tuambie na wale wengine bamwe b'abanyantegenye, benye ba usaifu, reka nabo tubasunike ba acha nabo tubasunike muri ubwo bwiza. tuwasukume ndani ya ile utukufu. Nta kundi twabigenza. Hakuna kitu kingine tunaweza. Ubundi twese twagombye kugendera rimwe, Sisi sote tungetembelea limoja, tukahagerera rimwe. tunatabiria limoja. Mu kameramani Cameraman, mpagarara hamwe singendagenda, nisimame fasi moja, ntacyo gutwara. hakuna shida. Haleluya. Amen. Uriya mumama Ule mama munini w'inyuma munene wa nyuma pa, Imana irambwiye Mungu ananiambia ihagaritse intambara wa Rubeni. amesimamisha vita ulikuwa ndani. Imana irambwiye Mungu ananiambia ihagaritse intambara wa Rubeni. amesimamisha vita ulikuwa ndani. Malaika w'Imana Malaika wa Mungu yinjiye mu rugo rwawe, ameingia kunyumba yako, yinjiye mu nzu yawe. ameingia kunyumba yako. Imana ivuganye nawe Mungu anaongea na mie. mu bantu bagiye gushima nawe, Watu wenyewe wanaenda shukuru na ugiye Mungu. kugira amashimwe Naenda kuwa na shukrani afatika. ya kuonekana. Niko Imana imbere. Ndio vile Mungu ananiambia. Akazi k'Imana Kasi ya Mungu. gakora n'imbaraga, Tumika kwa bidii. gakora n'imbaraga. Tumika kwa bidii. Kuko Imana Sasa kwa ajili ya Mungu iguhosheje amarira. amekupandisha machozi. Uwasemuraga igiswahili, Mwenye alikuwa na tafasiri Kiswahili. gusenga kwawe Kuomba kwako kwabaye nk'ukwa Hezekiya. imekuwa kama ya Hezekia. Imana yumvishe Mungu amesikia gusenga kwawe. kuomba kwako. Haleluya. Imana irambwiye Mungu ananiambia baguciye intege walikukata nguvu, ariko ntiwazicika. haukukatika nguvu. Wowe n'ibicanege byinshi, Kutana na vya kukuleta amagambo menshi, maneno mingi, intambara nyinshi, vita nyingi, ariko urakomeza, lakini unaendelea urakomera. ukakuwa nguvu. Imana irambwiye, Mungu ananiambia, Imana irambwiye. Mungu ananiambia, Sinzi niba hano harimo abantu bakuru, sijue kama kuko watu wanakujua. ariko ndavuga mu ncamake, Utasema kwa kifupi, ndavuga mu ncamake utasema kwa kifupi, ngo nguko kama fili yatabaye Hana aliokola Ana. Mungu ananiambia Mungu yatabaye Hana kama vile aliokola Ana, igasetsa Hana anachekesha Ana, agaseka anacheka agaseka ku musozi
umucuranzi wanjye yagiye Piga muziki wangu Yesu. musabye imbabazi Nakusema kuomba msamaha. uniongoze kwa huruma yako usiponibariki siwezi amenyamazisha maneno yote. Mukora bimekora nyine kubwira. Mwichechechesha amagambo yo. Amenyamazisha maneno yote. Amenyamazisha mambo. Amenyamazisha maneno yote. Amekwisha. Vinaisha bila rangi. Amina. Sijaiona ingine siku baba. Geuka Ukugine warura hanga. Yesu ulikuwa tu hapa. Ugiza kima. Tukufu ya Mungu. Wale malaika za arasinya. Afati mapura arasinya. Huyu akachukua karatasi. Afati mapura arasinya. Akachukua karatasi na Sisi jimana rifugane na. sauti ya Mungu inaongea na Ngo mugire ngo musinyi ibyangombwa. nimesikia kile mkoki. mana yanjye Mungu wangu Mungu wangu. iri torero Kanisa. muri abanyamugisha kweli Mungu wabarikiwe. hakuna mwingine Mungu ananiambia. Imani rangi. Mungu ananiambia. Mu muryango w'iwanyu. Mjamaa ya kweli. Itara ryawe Imana iraryakira. Taa yako Mungu anaiwakisha. Uri Esiteri. Uko Esther. Uri Dorukasi. Uko Dorcas. Imana ivugane nanjye. Mungu ameongea na mimi. Aba bantu bari hano Aba watu wenye biko bagusuhuze, wakusanga, bakuvugishe, wakusemeza, bagutembereze, wakutembeza. ariko ni igihe gito. Wakati kidogo. Reba hano, reba hano. Niangalie hapa. Ni igihe gito. Wakati kidogo. Ni igihe gito. Wakati kidogo. Imana irambwiye. Mungu ananiambia. Uwo washakaga kwikora ku mutima nimukozeho. Mwenye nilikuwa nataka Mungu amguse na amemgusa kwa. Mu masengesho yawe hari umuntu washakaga kwibana ikora ku mutima. Imana irambwiye nimukozeho. Amemgusa. mushumba muri ibyo bamvuze ababyumva ntabwo abashumba tuvuga ibintu byose Tunataka tusemake vyote. ngo tuvuge ngo ABCD keretse niba utabyumvise Kama unisikie. keretse niba utabyumvise ariko wabyumvise Imana irambwiye. Mungu ananiambia. Iyo Yeye mwenyewe. iramusanza wa Amemkuta kwa kozeho. amemgusa. Kandi iramubwiye ngo Inamwambia. ibi ngibi bigomba kuba. Hivi vinafanya. Mfashisha umwana wanjye. Semesha Uhekeya. Ibi bigomba kuba. Ibi bigomba kuba. Hivi vinapaswa kuwa. Nubwo abayobozi babihagurukira. Hata malezi
abanyamagambo babihagurukira nubwo hari abashatse kubivugaho ukundi nubwo hari abashatse kugira ngo bafotore amafoto bayerekane mu bundi buryo nubwo hari abashatse kakurindira karindwi nta misozi nta n'inyanja nta bihe jabuzumu nta bibimana kuzura kuko kuboko k'Uwiteka guhora kubayishaka bose bibagirire neza. Imana irambwira ngo ni ukuri. Imana irambwira ni ukuri. Ni kweli. Wowe biravivu. Biravivuwe. Biravivuwe. Haleluya. Kandi Imana irambwira ikintu gishimishije. Nimugire ikibazo cy'ibyunzwe bwanjye ngiye mwihanagura amaze kubwiriza. Mimi najipanguza kwa wakati mimi namaliza. Kugira ngo bitandera. Tubisinisumbue. Imana irambwira igishimishije. Mungu ameniambia kenye kinafurahisha. Ibikoze byose amebifanya mu gihe cyawe cyo gukizwa wakati yako no mu gihe cyo kuyimenya wakati yako no mu gihe cyo kugira ngo itume hari abandi bakizwa ku bwawe. Toke juu yako. Biblia 3 ziramanutse. Biblia 3 sisi mbere ya nakuja mbele yako. Imana irangira mu ngaho tuza. Naambia setuli. Nibahaye agakiza. Unapatia wokovu. Uzajya ubabona mu materaniro. Waona mkutano. Uzajya ubabona bari gushima. Waona mikono. Uwiteka Imana. Bwana Mungu abonye guca bugufi kwa. Ameona kujishusha. Akoze ikintu gikomeye. Amefanya kitu kikubwa. Haleluya. Amen. Arakara ndo kuga kari hano. Na mtoto msichana alikuwa hapa. Mtoto msichana. Ndio kweli mama. Ni kweli. Ulia wambaye kitambaa. Ule mwenye kabisa. Huyo kitambaa chumuka. Ule mwenye anafanya kitambaa mweusi. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Imana nubisimini. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mfalme Yesu. Vino hano mkobwa. Vino hano mwono w'Imana. Kuya hapa. Yesu we. Ndikukubara hano. Uranyumva? Imana irambwiye. Mungu ikintu cya mbere guhaye agakiza. Kitu ya kwanza nakupa wokovu. Guhaye agakiza gafata. Nakupa wokovu ya agakiza gafata. Wokovu ya kuonekana. Icya kabiri. Kitu ya pili. Amahirwe yawe yapfuye. Bahati yako iliyokufa. Imana irayagarusha. Mungu anarudisha. Imana igaruye amahirwe yawe. Mungu anarudisha bahati yapfuye. Hanura mu izina rya Yesu. Hanura mu mbaraga z'Imana. Ndahanura pe. Ariko lakini ayo bahirwe n'ubwo Imana yagarusha. Ile bahati hata Mungu anaibuka. Ukaba ugiye kubona umugisha. Unaenda kubarikiwa. Si hano mu Rwanda gusa. Si hapa. Uzurira n'indege. Na utapanda rwose uzayura. Utapanda ndege. Ibintu bisanga uzayura. Utapanda ndege. Mungu ananiambia uzakomeze kubaha Imana. Uendelee kuheshimu. Uzakomeze usenga Imana. Uendelee kuomba. Kandi wirinde kuba umuntu wese. Jilinde kuwa mtu yeyote. Yaba inshuti yawe mu buzima bwawe. Awe rafiki yako kwa maisha. Kuko uwawe ni unique. Wako ni pekee. Ni kinege. Ni pekee yako. Aratoranijwe. Amechaguliwa. Yesu we. Kandi wenda wana tari kubyuka ariko harabari kubyuka. Lakini nasikia kwa benediko banabisikia. Hapana. Umuntu wari wese sio kila mtu yote. Wao wanatoranywa. Wako wanachaguliwa. Anatoranijwe. Amechaguliwa. Chibegecha arahufura. Pekee yake iko. Hicho cyubahiro cyabo. Njoo heshima yako. Imana ishakuzana no mu muryango. Nataka kuleta na mjamaa yako. Niko Imana ivuganira. Ndio Mungu anaomba. Umugisha wawe si uwawe. Baraka yako ahubwo ni Imana ishaka kwerekana. Mungu anataka kuonesha. Na wao muri mukugani mu Rwanda tugira. Nakumbuka mezali yenyewe uvuga umwana wanzwe ni ukura. Toto mwenye kataliwa tomo nyala kwa manaka. Wabugani muramuzi. Imana irambwiye. Mungu ameniambia. Mubanditumye huyu mugoro. Watu wenye Mungu anatuma. Haleluya. Haleluya. Amen. Ahubwo urashaka ibikora ryari. Unataka ibikore nonaha. Ibikoresho. Ibikore y'umwaka. Ibikoresho rundi. Ibikore umwaka ukurikira. Ibikore ryari. Mungu amefanya siku. Papa wihangane. Wihuta. Ndio. Imana irambwiye. Mungu ananiambia.
ananiambia genda ufika imbere ya mama bishop ya mama wacu wende pale fate ku birenge byiwe oya ariko ngwino aya byihorere kuko hari abantu bari bupfukana imbere yiwe mu kanwa wenyewe watapiga abantu 30 bonyine 30 ugiye gufungurira abantu kuba ba miliyone ugiye gufungurira abantu Yesu ashimwe cyane nukuri kw'Imana n'umuhanuzi kweli niko nabii amen nukuri kw'Imana njye n'umuhanuzi nukuri kw'Imana Imana niyo yemeye ko nzaha niyo yemeye ko nzaha kuko yambwiye ngo uwo mutaji Niambia ule kuhani inshuti yanjye rafiki yangu genda ujeyo wende kule nibyo wamuhamagaye ni umwana wanjye ni mtoto yangu kandi ndashaka gufungurira abantu nataka nifungulie watu bagafungurira wafunguliwe uyu munsi siku ya leo utandukanye n'indi minsi tofauti na siku zingine uyu munsi siku ya leo utandukanye n'indi minsi tofauti na siku zingine haguruka simama wewe Imana irambye Mungu ananiambia Mungu ananiambia ifanyamo ikintu cyitwa ibihombo imbere yawe vitu ya vihombo mbele yako hanyuma icya kabiri ya pili mu bamiliyoneri bazaba mu Rwanda watakuwa mwana bazaba muri Afurika watakuwa Afrika nawe uzaba urimo watakuwa ndani kuko Imana yambwiye kugira umutima wo gufasha abantu na kuwa roho ya kusaidia watu ntabwo wabona umuntu ashobora hawezi ona mtu iko na ntabwo wabona umuntu agiye kuburara hawezi ona mtu anatalamika ukirengagiza ufite amafaranga kisha umsahau na uko na pesa uhituma baragucimboce unaumia kwa wagira n'icyo ushoboye gukora ukagikora kitu ya kutafuta kufanya Imana irambwiye Mungu ananiambia ibyo byose nubwo ibikubwiye hiyo vyote tamu Mungu anavikwambia vile 2016 hari groupe Imana yagukuye kuna grupe yenye Mungu alikutosha ndani hari groupe y'abantu Imana yagukuye grupe ya watu wenye Mungu alikutosha ndani 2016 kora kuri piano gatoya ahadi za Mungu zinasimama imara ukiwa mimi Mungu si mtu wakagombye kubura ahadi ingekuwa nafasi fulani Imana irambye Mungu ananiambia ukuri kwa kweli ibyo ni ukuri kubwiye ile ni kweli mimi nakwambia urufunguzo rw'umugisha funguo ya baraka rufungura buri kintu cyose fungula kila kitu urarwakira uyu munsi unaipokea leo kane nta burwayi hakuna magonjwa nta burwayi hakuna magonjwa nta burwayi hakuna magonjwa Imana ivuganye nanjye Mungu anaongea na mimi mu gihe cyo kugira amarandevu yo kwa muganga kati ya kona marandevu genda garuka kwenda kurudia uzajya uza gushima Imana no gutamba kuya kushukuru Mungu wako nta burwayi hakuna magonjwa Uwiteka akoze ikintu gikomeye wamenena anafanya kitu niko avuganye nanjye sogisa niongea haleluya uyu mukecuru uri kwandika uri gukinga imodoka ngwino hano huyu mwenye iko nafunga gari pale mwenye iko na banguka wihuta kuya haraka sana n'abari hanze Imana irabazi na wenye biko nje Mungu n'abari hanze Imana irabazi na wenye biko nje Imana ivuganye nanjye Mungu anaongea na mimi Imana irambye bikwise uw'amahoro asema kuita wa amani bikwise uw'amahoro amekuita wa amani kandi Imana irambye na Mungu ananiambia itorero kanisa hili uzaribonamo umugisha utabarikiwa ndani iri torero hii kanisa uzaribonamo umugisha utabarikiwa upange sawa sawa wewe uhagarare neza hagarara neza gusa simama ujipange hagarara neza sawa gusa jisimama sawa uzabonamo umugisha muri itorero utabarikiwa mwa hii kanisa Imana irambye Mungu ameniambia uranyumva neza unanisikia vizuri Imana yakunyujije mu bintu byinshi Mungu alikupitisha mu bintu bigumu guhera wowe uvutse tokea umezaliwa umuntu warapfuye yacwa kuno mwana amera amabere mu myaka wakati ya kuota maziba iyo utekereje ku babyeyi bawe icyo gihe ukifikiria kuba uyu munsi utekereje kubohoka icyo bivuze leo ukifikiria ubona icyo Imana yakoze naona kakenya ariko kanababazwa n'igihe cyatambutse unaumia juu ya kile wakati ilipita Satani shetani we yari yaragambiriye alikuwa amepanga bazagushyira mu muruho akutie mu mkono kugeza ku rwego uzanashaka ugakomeza ukaruha
kuolewa na unaendelea ukabitoshiye umubabarira unakuwa tu mtu wa kuchoka tu pale kubirenge by'uriya mubyeyi kwa miguu ya ule mama uzahavana umugisha utakosa baraka kandi si uwawe gusa si wako tu n'abawe na wako n'inzu yawe nyumba yako uribuka yosuwa nakumbuka Joshua yaravuze ngo alisemaka je n'inzu yanjye mimi na nyumba yangu tuzakorera uwiteka tutatumikia wa milele imana irambwiye Mungu ameniambia imana irambwiye Mungu ameniambia icanye itabaza ryayo mu rugo rwawe amewasha taa yake nyumbani icanye itabaza ryayo mu rugo rwawe amewasha taa yake nyumbani ni ukuri kwa kweli imana ikugiriye neza Mungu amekutendea niko imana ivuganira Jogisi Mungu anaumba umubyeyi ukoze ku mutwe hariya wewe mwenye unagusa imana irambwiye Mungu ananiambia ikujuje imbaraga zikomeye amekujaza nguvu za mkuu iguhaye imbaraga zikomeye amekupa nguvu za mkuu kandi imana ivuganye nanjye na Mungu ameongea imana irambwira ngo Mungu ameniambia ube maso uwe macho hatazagira ikintu kiguca intege ngo bishoboke kitakukata nguvu kuko ngo hari abantu uko watu ni gurupe iko kundi bashatse kukuvana muri iri turi unataka kutosha muri kanisa shandemo ariko ahantu bari bagiye kukujyana basi walitaka kubeba hamugisha wari uhari hakuna baraka kule hari ibintu ulikuwa vitu bimeze nk'ibiyaga niko sawa nk'ibirabagirana vyenye vinaonekana nk'ibishashagirana niko sawa vile vinangara ariko atari umugisha lakini na haiko baraka imana irambwiye Mungu ananiambia utega amatwi imana irambwiye Mungu ananiambia iyi si uko uzazamuka anajua kisa tutainuka ntabwo ari abandi bantu baturuka hanze watu wa kutoka ngo babikumenyere jua kuchumba imana irambwiye Mungu ananiambia nyenyekea imbere y'umushumba chamugufia imbere y'umushumba nyenyekea chamugufia nyenyekea chamugufia chamugufia nyenyekea imbere y'umushumba mbele ya mchungaji kubera yuko kwa sababu hari igihe kizagera kuna wakati tafika ufata umwitero utashika ariko mbere yuko gufata mbele umwitero ya kushika ile vazi vita intambara vita mbere yo gufata uwo mwitero mbele ushike vazi yake vita iko bila ndio maana vinaomba ujipange wewe nikusema wewe wito wa tumia akili yako vizuri kwa shugenge kawe neza imana yongeye kuvugana nanjye Mungu anaongea tena na mimi inambwira bwishe mu rugo rwawe anakuya mu nyumba yako kandi ije mu nzu yawe yikorera anakuya mu nyumba yako ntabwo uzaba umuhanuzi ushonje hautakuwa nabii wa ntabwo njaa uzaba umuhanuzi udafite icyo kwambara hautakuwa na ntabwo uzaba umuhanuzi ubwira imana abantu utaho wakwambia watu Mungu mwenyewe uko uzabwira imana abantu waho kwambia Mungu watu wenyewe uliona niko imana imbiye ndio vile Mungu ameniambia ibanga rikomeye siri kubwa ibanga rikomeye siri kubwa komeza witsirite cyane ku mushumba uendelee kuwa karibu na mchungaji mwitsiriteho cyane kuwa sana sana natanabishaka umusure kenshi kama upende umuone sana natanabishaka umuteka agasombe ukamuzanye umpigia hata sombe muletee ushaka kumutumira iwawe ntazi unaweza kumwinvitia atari urwango ahubwo nta mwanya ako chuki na hana wafata ako gasombe ukamushyire mu uone gisozi sombe umuletee ucunge neza ko akaryaho uchunge msuri kama ataikula na ujirudilie mu gihe gitoya wakati kidogo abantu bazasobanukirwa uwo uri watu watajua uko nani n'abariya bashatse kukujyana wale wenyewe walitaka kubeba n'abariya bashatse kukujyana wale wenyewe walitaka bashaka kugura umugambi w'imana kukumtosha nabo bazasobanukirwa amavuta y'uje watatambua mafuta ya huyu mbao Bana jangu aha ndabona mudashaka kumenya guhanura reka ndekera aho da ona mtaki acha niachoka Mariano Turari haleluya amen umudara umudiyakoni umwe na diakoni mmoja haguka ndeko ari we mama simama nione kama ni wewe umudiyakoni diakones bino ni wowe gira ni wewe simama hapo yes imana ivugane nanjye Mungu anaongea na mimi ngo nabonaga mwari banini muri babiri nilikuwa naona mlikuwa wawili sinzi ndaho yagiye ariko sijui mwingine lakini ni wewe imana irangiye Mungu ananiambia uyu mugoroba magharibi ya leo ikuyeho uburwayi mu buzima bwawe ameondosha magonjwa kwa nyumba yako kabiri pili ikuyeho urupfu mu nzu yawe ameondosha kifo kwa nyumba yako ikuyeho urupfu mu nzu yawe ameondosha kifo kwa nyumba yako gatatu tatu
watu. Imana irambwiye ngo izi ukuntu yikiranukira. Mungu anajua jinsi wewe uko kabisa uko mwaminifu kwa Mungu. Irabizi ukuntu ugerageza kuyikiranukira. Unajaribu kuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Kubwizo mpamvu. Kwa ajili ya ile sababu. Kubwizo mpamvu. Kwa ajili ya ile sababu. Nta muntu n'umwe hakuna hata mtu uzagukomokaho mwenye atatoka kwa uzabuwo hasi. Mwenye atakuwaka wa chini. Hauzagukomoka. Hakuna mtu wa ukoo uzabuwo hasi. mwenye atakuwa wa chini. Hauzagukomoka. Hakuna wa ukoo uzasabiriza ambao ataomba. Imana yo mwizu. Mungu wa mbinguni izane umugisha mu biganza. Leta baraka ku mikono. Izane umugisha mu nzu yawe. Leta baraka mu nyumba yako. Izane umugisha mu nzu yawe. Leta baraka mu nyumba yako. Aka kazi k'Imana mkasi ya Mungu karakuvuna. Inakuvunja. Karafuna pe. Inavunjaka. Ariko karimo umugisha. Lakini mko ndani baba. Gahezi igisubizo. Inabeba jibu. Ntukareke. Usiache. Ntukavemo. Usitoke ndani. Ntugendeye mu kugakora. Wana udhaifu. Gakore bishoboka. Fanya ikiwezekana. Gakore bidashoboka. Na haiwezekani. Harimo umugisha. Muko baraka. Wihishemo. Ambayo Imana ivuganye nanjye. Mungu anaongea na mimi. Ishize ibyo gukora ku buzima bwawe. Ya kutumika ku maisha yako. Kandi ibyo binishizeho. Na vile vitu ameweka. Ngo nibyo kukubakira izina. Ya kukujengea jina. Unaona? Sinzi abantu binaho uko bitwa. Sijue batu ya Ari mu Kigali hari abatwa ba Rubangura. Kigali kuko ba Hari abitwa ba Rujugiro. Ko ba Rushukiro. Bese bafite ibintu bakoze amazina yabo akabasha. Vitu balifanya. Imana iguhaye ibyo gukora byo kukubakira izina. Ya kukujengea jina. Imana iguhaye ibyo gukora. Nakupatia na Vitu kubakira izina. ya kukujengea jina. Imana ivuganye nawe. Tokisi Mungu anaongea. Kandi ikindi kintu. Kitu ingine. Imana iguhaye ubushobozi. Mungu amekupa Ko kuzajya ufasha umuryango ya wawe. kuwa nasaidia jamaa yako. Ukuriye wanga agasuzuguro. Unakatana Ukanga ko n'umuryango wawe wasuzugura. jamaa yako isalamu. Yego. Ndio vile Ukanga ko n'umuryango wawe wasuzugura. unakatana jamaa yako isalamu. Imana iragutabaye. Mungu anakuokoa. Niko Imana ivuganye Ndio nawe. vile Mungu anaongea na wewe. Urakoze cyane. Asante sana. Hari agakobwa hari umunara wavuze ko Imana yamuhaye akazi n'ahaguruka. Mtu alisema Mungu alimpatia kazi. Washimye. Alishukuru anasema Hari umuntu washimye ko Imana yamuhaye akazi ari we. Mungu alimpatia kazi. Imana ivuganye nanjye. Mungu anaongea na mimi. Imana irambwiye ngo wowe warashimye. Niambia wewe Ushima ko Imana iguhaye akazi. Baba Mungu anakupa kazi. Ariko ntabwo ari ibyo gusa. Lakini haiko vile. Ntabwo ari ibyo gusa. Haiko vile tu. Imana irambwiye ngo Mungu ananiambia ikurinze ikimwaro. amekulinda. Ikurinze igisebo. Amekulinda. Ikukuyeho igisuzuguriro. Kuondolea masahara. Uwiteka Imana Bwana Mungu aragutwikuye. amekufunga. Niko Imana ivuganye nanjye. Mungu anaongea. Imana irambwiye ngo Mungu ananiambia hari amagambo wavuzwe maneno mu ulisemewa gihe cya covid wakati ya COVID. 2020. Yemi ni fake. kuko hari abari bazi amakuru yawe. Watu waliua habari zako. Hari ibyawe byapfuye Yako vilikufa. 2020. Sasa ntabwo bisongera. havitakuwaka tena. Abantu b'abinginzi bahano. Waombaji wa hapa. Grupe y'abinginzi. Grupe ya waombaji. Imana ivuganye nanjye. Mungu anaongea na mimi. Imana irambwiye ngo yumvishe gusenga kwawe. Alisikia kuomba kwenu. Yumvishe gusenga kwawe. Alisikia kuomba kwenu. Abinginzi. Waombaji. Abinginzi. Waombaji. Nimwumve ibimenyetso bine. Sikia sasa. Ikimenyetso cya mbere. Ya, sasa. Imana ivuganye nanjye. Mungu ameongea na mimi. Mwasabye umugisha w'abantu. Naomba baraka ya Imana irawubaha. Mungu amewapatia. Imana irawubaha. Amewapatia. Ikimenyetso cya kabiri. Sasa alama ya pili. umwe Kila mmoja. nta n'umwe Imana isimbutse. Hakuna mwenye Mungu anaruka. Nta n'umwe Imana Hakuna isimbutse. mwenye Mungu anaruka. apfa kuba ari umwinginzi wawe. Mutega amatwi neza. Unitege Imana masikio. ivuganye nanjye. Mungu anaongea na nta n'umwe uzapfa vuba. hakuna tabu nyaka igihe kufanya. cyanyu cyo kuba wiracongereye. Mungu kuishi Mungu nta anaweza. n'umwe uzapfusha vuba. Hakuna mmoja